alo fatu ilo fionga ile alo li ilo fionga pulai ya ile ni vanga o le fiafi ya a fiafi mai ma polo ni mai le vanga o le fiafi tatu proclame malanga tu mur falalo balo siaka da klenga le vai malai kafka fungole kupo farmago le fiori a kawa ya que ni foi le fior kawa ya dai kakala foi da ngang baulalo mangang fifia bo ngia mango ka filo e fa fongo le tlu kalo falava malo le se fu manuia alangi mama ai tatou tele yo le fa tal noanga nai fu fanga fo yo lo fa ta toto e a fe mai ai i la to lo o fongar malo o tatou ai nei mo tatou lo fanua mai lo fionga le lo li me se fo yo le nei vai tau so fanga fa to ma tu fo le tatou fa na tuina lo fa tu sanga ya sa no ya mai le so fu la le ole malo si da ko lagu asiaka ma ka ko po kalama ole lava e malo si mai le ku e fa wo ka ko nga wo ka su nga malo ole me si rin ka wo le ka ke bo malo si agi me ka ke fai ngi vai ka ko feola e ale po le ku asiaka e le le va nga wa da fo la ala ga va nga u da lo fa e pe la ga ga ma ar kare kura on kwa lava balos o agi si ju ga balo i luma o fia le ku ma fitangalo le ku e ku mai ka ku ka foi ka ku pulanga e kwa balosia ai malo fa vetai o e fia fai tu ani nei vesili yon tato wa fe baila ye tato fa mo man tato fa tal noanga ono se fulu fa to sanga o Samoa lea o tau te iai le masina ai fatoa mai atu le vaiaso na whaamanatu i Samoa le fai sa tātou whaamanatu ina i Aotearoa wa le bana tau tue pu whai i malo ia se ia mesi tō whaoani nei vaenga i te toe tau tō manatu wai i le savali ngā Samoa a o le tūtoi tasi o le ase fina ngaro lau walunga i nisi e te manatu ina fo i le ngata i lea o whai va malo i te tonu o le paremene o Samoa ma nisi o taitai na o tō militino o whai langi le wholonga. Lau whionga le rodi. Whafkai siaka. E kia lenga ua me ka ua ma mea lelei. Io mako fui kaimi ma mo le magingonga fui le tunu ungi kaimi. Pe koe ko walu ia sui o le paremenge le koe mai le paia ingo mako kaimi. La vea ila maka mai a kupua kamsese. Fia me ulua. E o roa koe mkura e pa o koru e o kamo kia peako rai par mengen kaimini ei e o mamero paki e so i fua o rima kangalo pika o ongo kamo mongo uru kenga rai lo wirinkoge fiku ia e maru mai a chao paurora ko vanu ore e so i fua mai paia ingo mawai e le am se si o whapea mea o koe kau ko ma ngako foi o agi me foi ko inga o na foi o na rua ra ko i ra ko foi wa kar fe ngai ro ra ko ku la wo ai e se va ngai a le ko fai a ke pe ko re o ko se e no fo fa par ben ia e mo o fa kai na ka mari o de tu a ma fo so nga baro e le fe ngo fia ia ben kupu o ke manga kua foi au ia kai mi ngoi kongo resi whai ngonga whaaro ngonga le rei o kako fua o whai ngoi ngoi rua rima kausanga o au ranga vea ia le malanga i sakaua o le kovanga mai sainga o au ranga vea le malanga nga na e whaasolo fua la kou e o malora mako kaya neri kaya o foi o a le runga ma farfa a ke foi saka ai ngo ba va nga mo e o fa ko dai ko ngor fua da nga ka dai fua da ga fa ko fua e se me le ka o fi da o mu wa da o ko wa ia o da o ba ko le ka ngo o lenga o manga ko ri fua o le wa o se e ko va ngo singa e ko e ngao leo karsanga kulenga a kasi lo ko fa ngene go for e afkala fo lenga
le fai ku ua me ka ngi mai ya o me ma ga ia ka pe ga go fo fai me uma ya ke le ba ku pe ko i ga bo i le vai sua ma ya o ga malanga pe o me uma ia le ka ke ba fo ku ba ga io a le ia por kalama e ke alu ke involve nga kai mi ma o le fo nga fa so longo ro wa fa parmengi le fai nga fa le kong se me ora mingo ia parmengi nga kai mi ya ka me kura sak lo fa te le tawa e sa fa sili ne te wa nai vai nga wa le to te le i le taimi man nai o le mana tu ina o le tatu sa lo tonga ia o si fe fo ia fa fo sa mo ia o le fio ngai e malo si kere mas mo so kaka pe o ke fi ke me ngi por kiki ai karo ko ma fuka e pure ai sa pure ai mai go malo ia sa pure ai mai le o kapika ia sa mai ko mai rifago wa e ma sangi uma ia ia fa fangi eu pe o ka la ko ma fo ka la fio ngi ia ka mo e ka fa ko le vai ka fo oi se fele je me lono inga tu se si tu o ele te mana malama inisi o me le o lo ele tu no wingo to ina oi o ka yo ya kuwa ka no ina ya al fa kabale o la o fio ngala lo li pule o ani anga to ina fo I ele nai palo mana yete o le fai matu lunga na yo wata mana yo walanga mo sila fia ele to tero la tu o le fioga lo lisa fai masui o le community ai nga te fo ilea ia o fongar malo ia ila to sai to no tia fa si na tanga vai o le famna tu no tuto tasi nei au te roni ama ko va ia kupua ku lo le fioga ku ia kua ama to va ia tu le fioga le ama malo ia tu maleli fano ama to va ia tu le fea fioa i o le papa ia tanga lo pita fea fioa i o mameropati ila makova ai no fionga le lori on kanga ka pie kau fainga kanga mako longi winga pini au ange ku fe ia se pa ka esi ai se amengi winga ko inga ngai ke si na fia mo ke no o ele si tanga taima o ani na yanga maria na nei to ina te mar tupe ai e ke le me maria ke no par mengi o mako ko ni e mi share de tipate e mango ke mi funga de velo o ku le mo ko filau ele nga ke ku le mo ko filau ai o se mo kwa lu I ke le ko filau le va mo ko la efi kai mi nga o ma rosi foi o karangoa ko pua ma ya o ai nga lau e ko filau se pe pa ele ngi me o ia la fio va volta lai ya le foi mai le kala inveske mo foi au inveske ka ba karangoa o ka mai ki le pe ko vale o le kamale o efi ya la AKF ya ko ai ro runga ba efi la o fioga le fonga ftalai o universite a o sua fa corru le di no ko fina u maruele au ko nga ba dia la dia ele mau pa inga ge esa le ko nga levo sa suai ko inga ba ka ngo fi ke nga vai kau ya le sila be au ga ba se ava ngo ke le I se karo roa ia le parmengi fa foko le parmengi o ke le fo foi pule e nga kala ko ranga foi pule a se upu I le fekaro roa I fa foko le parmengi se au I ke lo koko e le fo la se nga vale ngai ku au ia sa falangi au ko inga kamakau kare kiki a wa fo se me mo fo o ke la unga e a roa ko inga ba ka pai la ave launga pula kamada kiki kere makai sa gora dori e o kala ko ingon ba ko kai mi mo e ka ngolo ne senga fa boy e fia uma wa kargoro e kwa fa ma e lunga par vengi ba ko ma lo fa vitai o te rola o te la ni si va nga ole ai ta sera fsi muri le nei mata u pro te le ole amis ia na tatu o mai lo le si tatu fa so ele tu langa fo io fa mo le so lo se fulu ole na ta ua le ngana ma palo to ina sa fai na na po pale mene e malie e malu
e aava ai mamali. A le asa mai tau le ngangana o le nei taimi le palemene. E le whaapito manu ia tasi pa lau tele a ia. I lau whaafonga atu le nei taimi. O le asa sau oe whaato whala inga whaato ina matua whaato i le ngangana ma whesua inga ia matulanga fo wa iai totono le palemene nei taimi. E whaisi se mamau la mo. O le whena fo inga ko whae le kaimilingi. Ma le whena fo inga ko whae o mako kaimi. Kai pila ko ngā mea lea. Nā ngā mai o le pili o le maro, pei whainga kai ko inga le mai aku ke le ku ngā kula whongo whapea, e ku wae le ko inga whai mai ka la se fiki, se ka ko fiki le kaiulu. Vai lai ku ngā upu ia. Se fiki le kaiulu le kula whongo. Awa le lei le lau fuafua e le nei le lau fuafua e maru ai le anga le lau ka mua seu fiu la ka ngaka kau whaasoa po nane kui ngā kofa wala ma lau ka la ngā whaasoa e o koupo nane kui ngā levo leo e a mai le kala ke le ngā ai le mea lai e le whapea mwai se karku sao e whaamanepe se mea ai a whai e le kasi do la koloko le mele e nga ui mai nei kana whaingo fie ai mo kwa mawhara ko whara i ko e a peo kui ngā mero roko ngā e le ora e le ka ko levo rea pawa kama kemingi e ngā le koki sao o ka ka pāri baka kai wa a to tu se si fa batalanga le sau no ngala fionga le loli peisa sau no fa oto le tele o fa to fara i le soia kama foi lele e ka kia mai ile ai fa ka oko pese foi ngore ioi pi foi lele fa parables ka ma ke tama foi lele ala fi ko kongu le savari sa o momori me mo mora le nga o bailo sa o kala ma ko fupa inga ka kana por ka mau le ka ba fio ri parbia e lei se ko inga ba die fai kara ba die e ho ka kana por ka mau o la kala la e winga le la fore mo fai e la fo inge rua kofi o sa de ka sa faka no lo mo bodi de i komiki le che me nai vai o mo manga kula por fa ma singa fa tipo bo par menge ba oi o ke sa vana kuer ka o le so fua ai ko mo ia pro ka vai oile ko me pro ka vai runga me ava fai pule e se si runga o pro ka vai fa pe e fa per fai ngor si fa per kala o ke o fo pule ai e che piccolo kiki sui umor par bene wa funi le la langi ora no vengo kala e ma cosa fai pure un ba e con baro e si ma kai lua coffee wa alena o ne wa so color kai milia le la e kala la le plaka ora ku be poga ruenga so e bo buana un sa de le bene ya ga kai be gas kala ga ai ku sa wala va fo ya le fa ko fara ingare mo mori mai ya o e ka mai e manguyan mene la fa la wa e sa de no sa la kasim sa ga do o ko pura aga e ka sa de o e ta sila le ma va e ngana mo mai on na taimi so ga ba no pura de no ko sa de to ma wa tu fo i o le tatalo fa mai ngar ka karo kasi le pinge fa ma lo to fa na sa no vanga e lua se no par mengi wo ai ba ko da ka urfari ai lua fo au ba ku e ka kalo ar fo ftalai a mai ka lo fo ftalai a sa go bengo umar fo fa si se da ko corpor fo se eso o fa pero e se la mele o le ves fo non ko anga umar kala no ftalai o ko ro ko fo no ftalai se me fia fa dia ko ngale e fai ber ko ra fo ku mau ai se me siri ka ua e ka ua kuna kai mingai e le ra o ka ua ku o le ma ka ua ku ke ka kalo nga o e kai mi e in vai tai pe mai da nga o de ku ia au mai mo su fongo mai lu su ma fongo a la ba ka a uma e sa mai wa corpor fongo se sa
a fa me fele ko la ko su foi le se kakalo le se mekas mele la o fionga mo fta le fa ko sala fo e kakalo la o fionga le fta nai a uba fili o so se suyo su umia e foi a kar fai ya na ro quase vai fta o karo o le fili be fa ba via la fo e sa go uba su ye le ai e se le ai o kakalo de Awai mawai ngā mare ora. ya la mai leso kasi nga so ga balo ele fa pe ko vivia uia a o me ka o kaiao so ga balo wa de sia fai pure ma de ia pa inga ele se be ka o ile ngoi ngā kupe ar kokongi ia ma ia le atu ia ia ko isa fisiri fo ile le fa i lau ko inga le ala ai ko ke yo I ka ko fa so dai o ke ro ofisiri le o ngamor camera la tato ole ile fio me lo fio le lori ole e ai e lo male la fo lo le manga ile fa mo o le fionga ile tamali Samoa o fa e ai papa ia mai le matou motu tele sa la fai ia o yo sui pa le mia ole fainga malo ni usila le fionga ia va vasa manaia Winston Peters ole il fa mo e a fea mai lo tato fo I ai nei sa fo kilani ele so lo se fu ia ini nei vaenga te tau fo ona mati mo fa manino awa fo I ni la to ana va ma fa ta penanga ole fainga balo tolo lo manai em faina e sa no fa lo tele vanga le lo fio asiaka e mo fa maru lua ku le kungu e foi se la gobia de fala ma e mo foi de laulangi ia pe fa o foi de cara ko fa na ko kan ho por kiki que o esse mga ko se suwa esse foi se me ba ko kan ngo kwai ai le ai le UFC sa asiaka o kabalino wa samana ia na mala aulia de pilafa Pacific Leadership Forum Malaga Paki e o mai I le kako su nga maror siksengi mali le ala ngam umar kako wala aulia a da kai mingi le o wala aulia kako la vasa o fa sa moala o de lofa mali o le fa doalo I le fa doalo o ke le kargo gisimo por kiki magisi Paki wa fe na to wala aulia kako e o wala iwa kako le naso me wala aulia kako le leipa o se sia Paki na wa vasa mangia le o wala aulia kako I kako fakasi malanga Paki si e mai foi se la ko a vei ka kala la ko por kalama fa por kiki asi fa fonga ka ko la kala la foi de fiore a ko ma asiaka o se mea piko kara fe ngai de mea le la fai o le mai umor ka ko ka se ka ko fa longo bo umor ka ko bala ulia se yo mai so ga baror mau le wo ka wo mau ka ko mau ke le o siksengi de sa ko nga malo si e ma vasa ma malanga Paki I lungor ka ko bala ulia a fio mai le ka ko kari malo ai ar kami ya de la de liu de que logo poco foi ma fo vasa de ka bala ulia mai ma ko wo wa pa Paki ngo mai uma a maka mai vasa ka umo o la ko executive le ai se le sang le ala mo mala uria mai ka ko la se go fulu le de ba ko Samoa ia ka ko ma sangi su ga malo ka ko ki ma sangi foi I me le lei ka ko ma sangi me ma ban a fai ma manu le ai mai o vavasa e vala uria le kungu wala foi ka vavasa o yo de kai Samoa yo era ka ofi kura a yo ka ko fa longo ma vai kau ma kau foi po a foi a lunga o le Paki o agi be le dei o agi be ka fengai e fengai mo ka ko kaimi ai mai sir ka ko lava tu no umar community ya jak ma lo fa tai tele o manino au fala a o tato yai la ile fa ta pena ina mai ore o le filo inga ma le fionga ia va vasa mana tato tala no te isi ia va vasa mana ia tasi le nei toi un teia
o le porokiki e New Zealand le sa e saulo nei alo fionga le aloli e nisi fo i o tātou i Samoa o loo matua i le tumu i Samoa i le porokiki o vasa mana ia au le asa o e whamatalanga e au tele ai le porokiki ma le tautua le fo ai mai se o lona pale mai ai i le suafa vasa mana ia ma le suinga le usa wele ape foi i le taimi le nei le to ina tulou i lona lalango ia Samoa ma Pacific o le porokiki e musida ma ka ko ngofo i musida ngi e leo ngā funga ko e un ka fa de longa man ka fa de mal malama e ka kawan ka ko paroka ka ko vai i se mama manga o ka ko mo mai le paki ma le paki o la vai a Winston e man ko foi o ise e le fa per ka ele ka fa mo so i nga fa pa bengi Kingmaker Kingmaker o mera ka ko vai a ka ko vai ku a Winston a falala Winston yo le pa ku le pa wa ku ai fo Winston a falala mai le nesto ku ai fo mo Winston no winga ele o rusi la po ai burburi ya Winston ele o rusi lai ko kongo foi na balo mo po fai o foi na balo awa ka ko fa pe mo sai ka ina la ka ko o le nesto ai o me fo fai na nesto ele ia se me ko fai o rusi a ko e se la mai o le a o ka mi ro e va vasa ora ko ora nga il paki la pore a ka ko ri a sia ka me ya tu e ia se nga va ya ku de sau rungo le o paul so o ka mi ngai i le maro si le sa voi va vasa mana ia pero que lo que nga ka le ku mo nga pa de mi ia ka ma le wa foi ma ko foi si leva o ko ka yo o pu fai ia le va pe foi ia se ka vai ko vai mai ia va vasa ma na va ko la maro si ama que le ga be le wo fai ai mai se au ba ko mai se au ba ko ia ba ko foi lá le a ka wo ma siaka o le foi ai ngai me lai ki o le ko o ka pe ngor ka ko sikseng ka pe o le pension o le pension me ele stand down foi le e se fulu ka usanga sa ka ngi ngo foi ka se fulu e ma ko mai mo ka no se fulu mo ko ke a foi ko fulu se fulu ba mu wa lo ve e lu ga ele ai le ve a le ka foi ka miro bari a sa o mai va ai va se ka ko a wa ko ma ka ko su ga ba ro me ko o siksengi ai e ke o ko mo ma ga ba nga ka wa e se o ka le kura e tau so fina ka foi ma e sa le ia ke le ko fa fia po fa ko fa o o Kingmaker ia ka e ke ia ese le ko fa foi ma le fofoanga Western Peters foi ngere i paki o ke paro ka ia paki a Western Peters ia ko paro ka ia la foi puro loco port ai le ke wa ngere mo kwa ke a Western Peters singa ngole pension le kausanga pension ia me se la pui ke le pension fo so e ke ia ka ko lango ke le lo pe ko fing sa mo la am fing nga run le ka paki se paki ko ke sa mo ye ma lo fa tai o le si vai nga lo fionga ile ro i so fina nga o le va ia e pe e paule o le tai o se vai nga fa o pu fai o le la lango mai lo nga va fo lau e pe e ka o le fa sa mo e pe tau fa anifo e fe ka wi fa anifo matulanga mana o ngala tele o tatou Pasifika ma Samoa tatou o ile sikisengi ele na male la ina o tele longa anga le mua ku la i Winston Peters ele influence mai le act sao le national ia sao male le pala dovia au ke longa ole influence ole tu la ia te malo mo o aku le tale ava tu foi lunga tau nu atu fo ile tau mori ta ia torsi o le tatou la lingol mele fai fo ile se o visa fo ile free visa ia ele sa fa fo se si fa o lungo se si paki o va sa manga ia fo nga fio mai fa for fa o pare menge
ma whekarai mai pe sa ua mai e kalia aloa ia ko ai kau hunga. Anai. Anai? Ia. Malanga nei Samoa ri tatou sisi ngā fua. Ia. Ia, o le fo ie, tai mua ala ka māloa i mea uma, e o fo ia na mau ma me ie le fina wina. E o ngā kasi peru fa Samoa o ngā tasi futia maro mele, so fina ngana. Sa o lea sia kau. Lea ia ma se mea va peo mea e kau se e ilmi ngoi a Winston e ongo rapera pea i se vaenga o Samoa. O mea umai e vai Winston. O mea whikau i kongua makako me e kako ki manga oai. E o le aunga au kunga o mea kau ke ngaunga wai porkiki. Awar mea sa oaia. Po nare kako marosi, e piko marosi a porkiki. Noi ngorea kala, a lei nga kako kufena kako i se vaenga wha upu whaine nei. E ongo marosi e kako porkiki. E o kako ki whakako. Le kako o pusao. Le whaiangi me manga. Nei se mea. Yes. Nei se mea. A whika kura kaimi reunga ngauru ka māloa ka whiofi i ngai a ongo su lima kausanga. A te ese reunga le whiku lima le ya. O ka okasa mau ka makua ka kokungu. O i le i le ongo lima. O kauronga maua le pensionga. A whape mai pasi na le whiku lima. O e resi se furu kausanga na koe ngo foi more. Pasi ngore whiku lima. A ko ka ua kele ngau i marore o vavasa manga ia. A ko man mele o le rifo i fafo o ia na karia ia foi rai nga kaua anga ia anai whawhikai no nganganga e muringa ngi ori au i fori a siaka. O le awa rifo ka maro e kari i nganga fia pe pasi ngai pe pasi kai au po se kai pe pasi ai a le mo karia e le kamari i Samoa. Nei ko kongo o le palmenge. A kongo foi resi foi lea mea ka ua ka karonga. Paule o ka ngaka ngā vei e ni makai Samoa rea o ngā. La korsa mongi ma fa mau. Paule o makai au ngā rea le mau makai ne whara soro iei. Le mau papalangi ngā vei makai ma mau paramia sui paramia. Iei mau ngā o ngā. Ai paule o makai e makua ka ua kene ngā ngai o inga manga mei e whai. Awa wale sa o mga iro o sa bo do aku malo fa tai ya amaya le tofa ono le tato taimi amaya le tofa o la fa fonga ya Samoa ma le tato fo i community atoa ile fa ta wa ino lo lato wa fi mai ile aso lua se fulu fo i o le masina le nei fa mo le lo fionga fule fa ka saka o ke ka aku pa i ka ko kungu ele pau inga whakope o muri. O kaura whonga ia le kongu e masangi ai. Ele kau vai a fo i whara o oko ka ko ngofo. Lava kuri ma lava kau ngofo. O pa ia e masangi ai le kongu. Mai ai le amakanga e kaura ngā kaaga, mai le vavau, e pai ale wha vavau, o pa ia masangi a ngau le kongu. Ai ese kaimi, ma ese o ka ko vala aunga. O leo wa ili wala au whapikoa a wawasa manai o kamari o le kungu. I te kako kungu, pe o whai aku, wa umanga alu le kako wala au. Wa ni diu mai wawasa o mai uma, e kari le kako wala au. I te kako sua ngā maro. A lea lau o wala au, mai wawasa. Wa au rai ngā kako pe o whai aku, o le whaarano, i le whaarano. O le alofa fo i le alofa. Nā se mea kako whaia, ka wale fia mai. Aso lua se furu, fio mai, fio kako whanongo longo. Ma ko maua se mngako, maua se mawhauwhaunga na rei. Ia i ngā la whaere kako ko wha. Ia kana lema ni whanor. Ia. Asko ia. Aso, o le aso tona i aso lua se furu, mo le whalau te leina, o le aso lua se furu le tāo le tasi le awa uli, anga i le tolu i le fiafi lono winga. E kope uma au whaakau ngor kai au. O le weekend, whaatea alu furi makeki, alu le shopping center, alu le mall. A tā lore tasi, ona e ta amilo atu lo le maota Samoa. Tau fwina eva vea tu nei eva ve maua sou no fuanga le lei. Te lo foi o le aso le a maua ni nai eva noa. E maua ni nai fesili e tali. E au te lo foi o le aso foi lea. E kali ingi se o fesili e tau te fesili mai e lungo tatou porkalami. Le foi sa fesili ele e tau po o iai ni tatou tamali i Samoa. E ono tamo mo e foi.
I lalo le whaamalu le New Zealand First, o le atali lava fesili nei. I le aso lua se fulu, poki lau kalena. Ia le aso to ana I lua se fulu. O le masina le nei, ele o le masinga fo. Le mauta Samoa, tā o le tasi, lono winga kaum kasunua, afasunua le vanga I o. Pea mo moli atu ta mama tina. Ia, ma ua foi singa whaasiri ngā malosi, aua tau te popole. Ia, ma ua foi singa ipu vai, ia, vai malu o lea afiafi. Ia, a o le Sydney o mea uma. Pea ia o le saunoanga le fionga le lori. E fai foi o le fai vau pule, o le fai vau whaaloalo. Sa kako karusanga skoi inga e sau e fio mai. E sau e la langor kako sikisengi. E le sau nga au le fionga ia vau vasa manga ia nga mai umalo nga au va. Iyo, kasi nga me ia kako mangkua inga, nga makua mai umale au va. O le foi la ua whaatangisia mai e si a fionga fo I le matai Samoa. Ia le hafi fionga le kako ua e whaanongolo. Whether you like it or not, it's worth it. A fio aku I le aso. I le peino fatu. I le ngikako whai ngā vaenga whai pe o sa ua le fionga I le aloli. Ai o le amana ia, o le mesiri lea ma le whaataua. Peke Leipa, peke National, peke Act, peke Green, peke New Zealand First, peke nobody for... fio atu. Madala au atu. E ke lola le si me mana, ia le utau o mafau temine. O le lau konge kia I loa ma le fionga ia vui ma le latu vaenga fo I lea le Electoral Commission. Pe ma whaina vatu ma le latu le stala. E tu ai o le whare ia I fafu. Ku e vai, uma mo I fo le skala wai, o vai ka fo I leo tatou. O le kele o upu makala ai le skala. E mana ia lea au nanga. Ia e hafi fio kua uma le kako whelo inga. Ia kou ka ape mai fafo, le sikala ia inga. Ma le fiu o tatou Office of Palota tufa atu pepa. Ai vatu polo ngai rungo pusa isa. Ai le whakumua. Ia, au te lo se mātou toi whakupopore nā, ia, te ua isi vaenga, lau whionga la roli, e te toi fia saunoaia, e tau te le I whamawai, e tau tōna marolonga, mo le nei teimi, a whatu. Whakasia ka pawale me kawe a kako teimi ngei. Awangi o kako whako ia mangu, beo le maukare, le badi a koa. Aua ngei whako ia mangu. Wahunga le kala. Awa whungi me lea le, pero le kupu nge yof. Ia. O nge melea kako koe lau. O la se mea le nei o na maua mai le aso. O mea le nei e maua mai I e o ka ua o uru singa o porkiki. O le sianga me piku ka ua. O le kako wha ngonongo ka ngaka ua roa I porkiki. Ia. Samoa, o mamanga, o magunga, whafkai. Malo fa mo for ma fa malo no fionga la loli lo fionga pulai ia o le fata ma o le fionga pulai mo sir fieta o tino malo o le kelo pulo ko ia o ia o le tei fono le maftanga le tau faiva ia le pila fa tu sa mo fo io le tei sau fono fo tua fa kamano fo io ia o sui singia o hau mama whakanga ia kau ke iai ngei kukongo au kilangi. E singia uma ia fio ia puna. Ia, ale na, ai mori wha maroi lau tautua, me se fole fionga me seofo. Ia, ale fionga de valasi matua. Ia pole fionga ia le seni. Ia whaftai no rua whaiva ma le tautua tono le tatua tono, te tano foi le tua. Ia, e utu mai le langi le malosi, whafua leva. Kai. Awalo soi fua lau le lei. Ia, awa foi u whaiva ma le tō wha te tala. Ia e malu ai le fa malolo niu awa fo ia fuanga la vaua ia mai la tau o solid muri au ia I tu langa o tau tuai no Samoa ia ala matu fa ma vai ma le fionga la lita tol marolonga ele